Mena. Mena. Zoostau Emni. Mena. Zoostau Emni. Zoostau Emni. Zoostau Emni. Mena Zoostau Emni. Mena. Du. Zoostau Emni. Mena. Husno, co się stało? Wszystko w porządku? Co się stało? Woda. Daj mi wodę. Ale, co się stało? Cnas Mene. Co? Co się stało, Husna? Nick po prostu. Tylko ZLY zen. Pić wodę. Zapomnij o śnie. Pij wodę i śpi.
Co się stało? Chłusna, wyglądasz na trochę zmartwionego. Nick. Nie wyglądasz dobrze. Odpocznij trochę. Martwe si bez powodu. A tak wie ogóle tu wiadomo nie ma nikt do roboty. Nie martwe si, wszystko wie porządku. Jak mam się nie martwić? Ja i ten dom. Potrzebujemy cię. Potrzebujesz tylko. Nick wisi. Co masz na myśli? Ale poslubi. Kasta kobieta się ode partnera tylko jednego. Tu jest milosk. Nie moce sobie nawet wyobrazić, co mogłaby tu stracić. Znalazłeś coś, czego brakowało w mojej miłości. Dałeś mi nowe życie. Bardzo mi wstyd, że nie mogłem dać ci czci ani miłości. To było twoje prawo. Ale próbuję. Naprawdę się staram. Czasami popełniam błędy. Proszę wybacz mi. Tu mi wystarczy. Co jesteś tylko mój. Nie ma nikogo wie tu im cyciu oprócz mnie. A jeśli jest ktoś? Tu będzie ostatni cin WTY domu. Ochusna. Żartowałem. Wziąłeś to na poważnie. Nicht die nie rob takiego cartu, ale. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, co mogłabym ci stracić. Musisz mieć do mnie zaufanie. Piękne. Tu. Kozi stalo. Dlaczego jesteś taki zmartwiony? Właściwie. Ty wiesz, że Billu mnie szantażuje. Zadzwonił do mnie. Chodźmy, mamo. Włożyłem bagaż do samochodu. O czym myślisz? Nic. Jesteś gotowy? Tak. Spakowałem się. Chodźmy. Spóźniamy się. Mama. Wiem, że bardzo się martwisz. Ali wyrzucił nas ze swojego życia. A potem te rzeczy. A wszystko to dzieje się przeze mnie. Mamo, to wszystko moja wina. Nie jesteśmy aniołami, jesteśmy ludźmi. I popełniamy błędy. Czyni nas ludźmi. Nie smuć się tym. Chciałeś wyjść z domu i żyć w lepszym miejscu. To dlaczego czujesz się winny? Dla mnie dom jest tam. Gdzie jesteś? To jest mój dom. To jest całe moje szczęście. Mamo, tak bardzo się o mnie troszczysz. Ja nie słuchałem cię. Całe moje życie. Chciałbym zrozumieć, co chciałeś mi wyjaśnić. Wtedy nie musiałbym oglądać tego dnia. Chciałbym cofnąć tamte czasy. Córko, czas nigdy nie wraca. Gdy czas się skończy, nigdy więcej tego nie znajdziemy. Więc teraz powinieneś zapomnieć o minionym czasie. Więc teraz powinieneś podjąć każdy krok po długim namyśle. Nie wiem tego. W nadchodzących czasach, czy będę z tobą? Albo nie. Mama. Co mówisz? Nie mów takich rzeczy. W porządku. Spóźniamy się. Pospiesz się.
Bilu do ciebie dzwonił. I dlaczego on ci santacuje? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Kontroluj siebie. Nie martwi się. Uzjedz tutaj. Ko on mówi? Mówił, że powinienem do niego wrócić. Więc co w tym złego? Ko ty mówi ale? Bilu si cet nia rozwiody. Powiedz mi wik, jak ona bezie zetnym ZYC? Tak dokładnie, powiedziałem mu to samo. Ale powiedział mi, że nikt nie wie, że się ze mną rozwiódł. Pusna, bardzo się boję. Nie musisz si baci. Jestes mi z wami. Porozmawiam z Bilu. Nie musisz z nikim rozmawiać. Ko ty mówi ale? Bilu preskaca minie I powin es mi zachować cysce. Nie musimy wtrącać się w czyjeś osobiste sprawy. To jej osobista sprawa. I ona wie bardzo dobrze, jak rozwiązać jej sprawy. Masz rację, Ali. Kiedy moje życie mnie opuściło, to dlaczego ktoś inny miałby marnować na mnie swój czas? Ponieważ jestes moja odpowiedzialność. I sklosce go na policie. Ale nie pozwolę ci tego zrobić. Ona też może to zrobić sama. I bez mojego pozwolenia nic nie zrobisz. Tak, bracie. Tu mieszka ciotka i jej córka. Odeszli stąd dziś rano. Oni wyszli. Oni wyszli. Tak? Kim jesteś? Tak naprawdę jestem ich krewnym. Oni poszli. Gdzie? Nie mam pojęcia. Więc nie wiesz. El Ali. Piękny. Powiedziałem to raz. I tak czy inaczej, ta manna zawarła to małżeństwo z własnego wyboru. Czy ona wtedy nie wiedziała, jakim mężczyzną jest? Masz rację, Ali. Ale może nie wiesz, że czasami życie tak cię oszukuje, że musisz podejmować trudne decyzje. Nie każdy ma takie szczęście jak Husna. Ali, pomagasz z wszystkim. Amina jest moja kucynka. Proszę pomóc jej dla mojego dobra. TY. Proszę porozmawiaj z Bilu lub skontaktuj się z prawnikiem. Husna, powiedziałem, że nie będę się w to zagłębiał i ty też powinieneś trzymać się z daleka. Lepiej dla niej będzie, jak wróci do domu. Ten dom już nie jest Jay. Bilu zabral Jay wszystko. To jest problem. Tyle się wydarzyło, ale ona nadal tu zostaje. Powinna wnieść przeciwko niemu sprawę, ale może. Ona nie jest niczym zestresowana. Cóż, tak czy inaczej. Idę, wyjdziemy wieczorem.
Ale dlaczego Janie posłuchasz rad? Chłusna, mówisz jak dziecko. Relacja, jaką miałem z nią, potem jeśli wmieszam się w jej sprawę rozwodową, potem ludzie mówią, że tego chciałem, wystarczająco. Nie chcę być bardziej upokorzony. Dość już tego. Spójrz tu, mamo. To jest nasz nowy dom. Wow. To jest bardzo piękne. To bardzo duży dom. Podobało ci się? Dom jest bardzo piękny. Ale to będzie miało wysoki czynsz. Mamo, to nie jest dużo. Możemy to łatwo dać, nie martw się. Jak mogę się nie martwić? Zarobisz pieniądze wkładając w to tyle wysiłku. Nie mogę go marnować na próżno. Nigdy tego nie zrobię. Mamo, dlaczego zawsze traktujesz mnie jak obcego? Gdyby to był twój syn, a nie ja, czy powiedziałbyś takie rzeczy? Drogi, córki muszą opuścić dom. Ich pieniądze powinny być wydawane w ich własnych domach. Wygląda dobrze. Mamo, nie rozumiem twojej teorii. Nie jestem twoją córką, jestem twoim synem. A mój dom jest tam, gdzie mieszka moja mama. Znasz mamę? Nigdy nie zdawałem sobie z tego sprawy. Mama jest najlepszą przyjaciółką swojej córki, który wspiera ją cały czas. Znam swoją córkę. Nie dałem ci czasu. Kiedy mnie potrzebowałeś? Byłem wtedy bardzo zajęty. A teraz kiedy mam czas? Nie mam nic. Dać ci. Dlaczego to mówisz? Jestem z tobą. Kochany, jesteś moim jedynym wsparciem. Mamo, dlaczego się martwisz? Nasz czas również wkrótce się zmieni. Tak, Annie. Czas zawsze się zmienia. Zapominamy również o złych chwilach. Ale nigdy nie zapominamy o zachowaniu ludzi w złych czasach. Mena. Prestan plakak. Dlaczego nie powinienem płakać, Chłusna? To wszystko stało się przeze mnie. To mój błąd, że osoba, którą kochałem, mnie oszukała. To wszystko powinno się wydarzyć ze mną. Mena, wyjaśnij Ali. Co wyjaśnisz? Nie widziałeś, co on zrobił? Zrobiłeś mi coś złego. Tak? Tak, przyprowadzając mnie tutaj. Nie widziałeś, że Ali mnie nienawidzi. Wiesz, że ja też nie chciałem tu przychodzić. Ponieważ. Ali ci nin awiedzi. On jest po prostu ZLY. Tu dlatego C. Ni poprosiłem go o pozwolenie. Tu jest dom twojej siostry. Możesz te uprzyjechać i zostać kiedy tylko chcesz. Nie ma Chłusny. Nie będę w stanie znieść tak wielkiej nienawiści do Alego. Proszę, pozwól mi stąd odejść. Dobra. Dokat pojcis, ten bylu utrudnici cycie. No to co? Nic. To mój los. Ni. Ni pozwolę, żebyś spotkał się z trudnościami, dopóki cyje. Po co to wszystko robisz? Nie boisz się? Ja i Ali mamy wspólną przeszłość. Nadal chcesz, żebyśmy mieszkali pod jednym dachem. Tu teraz ni sosk. Wiem, co tu wszystko minęło. Teraz nie ma jucnik mici Toba a Alin. Keď te popelnia bledi. A jeśli ci się uda? Nie możesz kale cycie calować. Ale Chłusna, Bezcat nicht jeśli jesteś moja siostra, a Ali jest moim mecem. Mam kalkowo zaufanie do was obojga. Zrozumiani? Teraz odswic i ciec SNI Adanie. nie chcę nic jeść. Mena.
Masz rację, Ali. Kiedy moje życie mnie opuściło, to dlaczego ktoś inny miałby marnować na mnie swój czas? Że czasami życie tak cię oszukuje, że musisz podejmować trudne decyzje. Nie każdy ma takie szczęście jak Husna. Co ja robię? Wcześniej nie widziałem łez w jej oczach, a teraz ją ranię. Ale ja... Co mogę zrobić? Ale ta cena... Nie mogę dać jej specjalnego miejsca w moim życiu. Dlaczego ona nie rozumie? Ona... powinna wrócić. Dokąd pójdzie ta biedna kobieta? Ale... nie mogę poświęcić szczęścia Husny z jej powodu. Mamo, rozumiem. Jesteś bardzo zraniony przez Aliego. Jesteś zdenerwowany tym, co ci powiedział. Ale mamo, kiedy nie chce utrzymywać z nami żadnych kontaktów, wtedy i my o nim zapomnimy. Jeśli nas nie potrzebuje, wtedy też nie będziemy się nim przyjmować. Córko, nie zdajemy sobie sprawy ze szkodliwości złego zachowania. Chyba że nie jesteśmy traktowani w podobny sposób. I nie mam żadnych zastrzeżeń do Ali. Zasługuje na to wszystko. Ale jestem zdenerwowany tylko tym, że on też się tobą nie przejmował. Nie byłaś niczemu winna. Osoba, która nie chce utrzymywać żadnych kontaktów z moją mamą, nie chce już używać żadnych wymagań. Ale Annie, Mamo, rozumiem to, że takie zachowania rozbijają każdy związek. moja córka jest teraz taka dojrzała, że zaczęła rozumieć wzloty i upadki życia. Cześć. Czesk. Ali, idziecie i postidles? Wiesz, że się spóźnię. Idę do biura. Il pauitciales, c. Dobre. Poko bajlotów wszystko robić. Co masz na myśli, nie rozumiem. Wim dlaczego tu wszystko mówisz? Jeśli się o tym dowiesz, możesz nawet nie chcieć widzieć mojej twarzy. Słuchasz? Tak, mów. Wiz, cemena jest bardzo zdenerwowana. Więc co mam zrobić? Przyprowadziłeś ją do domu, a ja nic nie powiedziałem. Teraz nie oczekuj ode mnie niczego. Il Ali, traktujesz ja tak źle. Ona już jest bardzo zraniona. Więc co mam zrobić? Nie zrobiłem nic, co mogłoby ją zdenerwować. Nie podoba mi się, kiedy ciągle przemawiasz na jej korzyść. Il Ali. Husna, czy możemy porozmawiać o czymś innym? A jeśli nie masz o czym rozmawiać, to nie dzwoń do mnie więcej. Okej, nie będę rozmawiać na ten temat. Il nawet nic jadles SNI Adania. Nie martw się, zjem coś w biurze. Jak mam sie nie martwić? I nie bać ZLY Kelicin. Najpierw mówisz takie rzeczy, a potem mówisz mi, żebym się nie złościł. Nie rozumiem, kociv kurca. W takim razie mitzi toba amena nikt nie ma. Jaki jest problem? Ona bardzo cisanuje Ali. Ona jest moja siostra, a jeśli ja jej teraz nie pomogę, to kto? Ale nie powstrzymałem cię od pomagania jej. Tak czy inaczej, dotarłem do biura, porozmawiam z tobą później. Dobrze, pa.
Ni powinnam smusek alego. Jeśli ni mogels nisk tamani precet soba, tu dla cego gulcmus cam. Ni powinnam preskacak a jemu ve kolko. Ja tec kost zrobi dla mini.